Kayanm FM. Kayanm FM. L'ambiance était là. Kayanm FM. L'ambiance lété la mèm, en tout cas, sur Kayanm FM pour ce soir. Bonsoir tout le monde. Mi èspèr ke zot lé bien pour ce jeudi soir, jeudi 17 décembre 2020. En tout cas, soyez les bienvenus, en tout cas sur ta radio, hein, préférée, hein. Oui, Kayanm FM, c'est la seule radio i fé mont aou koté manzé, li sharz, mon noir, oui. En tout cas, i sharz super bien, hein, parce que notamment dans le studio de la radio, sé pa pou fé flip azot, hein, mé dessous le sapin, néna rienk in ta brinzèl, hein. Ah oui, néna in ta brinzèl sous le sapin. É ma demandé si li sharz pa in pé tro, hein. Mais bon, voilà. Mais bon, voilà. Nou démar bien cette émission d'ailleurs dans la bonne humeur. En tout cas, mi rapèl azot kan mèm ke votre émission Tropical Night Live Tour, c'est la seule émission i rann azot totalement barjo. Allez, deux numéros en tout cas pour nous joindre. Ça se passe via le standard de cette émission. FM. L'ambiance était là. Kayanm FM. 0693 488 996, 06 93 488 996. Également donc via les textos 0692 170 862, 0692 170 862 pour les messages. En tout cas, on salue quand même la gagnante, donc, oui, la gagnante du jeu sapin, oui, la ni récupéré son petit sapin, son sapin naturel chez Henriette Fleur cet après-midi. Donc, zot i pé voir les photos, enfin la photo, sur le www.tropicalnight.re. La gagnante du dimanche matin dans votre émission le Tropical Morning. Elle s'appelle Tania. Mi èspèr ke nou va gingn beaucoup de cadeaux également dessous, hein. Ah, mi èspèr bien, hein. Parce que sous le sapin de la radio, néna in brinzèl. En plus, le brinzèl, li gard amoin, li ri. Kayanm FM. Kayanm FM. Ah, mi plézant, mi plézant. Mais il est vrai que des fois, mi demann amoin si mi lé pa in pé komédien. Mais bon, voilà. Bon, en tout cas, oui, en tout cas, parce que dimanche, nou parl de dimanche la, mais effectivement, le dimanche 20 décembre quand même, Kayanm FM i prépar azot justement un bon petit plateau là, avec les restrictions bien évidemment sanitaires, notamment donc pour ce dimanche, juste après mon émission Tropical Morning, à 14 heures, le programme du dimanche après-midi sur la radio Kayanm FM, bien évidemment. Donc, lancement du direct, bien évidemment, avec les radios partenaires. Et aussi, donc, un petit discours de l'élu, hein, l'élu. La lang i may. Également, à 14h30, Funky Musical avec ma tante Loker également. À 15h, donc, le groupe TSL Maloya. À 16h, donc, le groupe Atelier Maloya. L'ambiance était là. I rann omaz justement à Roi Kaf. À 16h30, donc, le groupe Funker Malagasy. Et à 17h30, donc, le groupe Madia Maloya. Et à 18h30, donc, les remerciements et clôture de, bah, là, de l'après-midi, quoi. Oui, mi lir sak néna sur le programme. Lé tèlman bien fé ke mi ador. Oui, mi èm bien, moin. En plus, lé affiché là sur le fond d'écran de mon ordi. Allez, 19h passées de 8 minutes, en tout cas dans un instant. Ah oui, dans un instant, le jeu, le ni, alon di bonjour, di bonsoir. Ma la tronpé. Eh ben, le ni, alon di bonsoir, donc ça sera dans un instant à 19h20. Également, donc à 20h, la rubrique Tropical Girl. Oui, la rubrique Tropical Girl avec Anaël ce soir. Kayanm FM. Et la suite de la programmation musique, hein. Kayanm FM. Si zot i vé program in ti nafèr, in ti shoz, in ti soz, in ti soz. Si zot i vé gingn in ti soz, si zot i vé gingn dé kado ce soir également, donc à écouter justement tout à l'heure aux alentours de 20h30. Le rendez-vous jeu également pour tenter de gagner des nuits d'hôtel ou des petites choses. É néna dé ti shoz sinpa à gagner dans cette émission d'ailleurs, hein. Voilà, nou la fine fé gingn in sapin, bientôt nou sa fé gingn justement, néna dé bon koifir à gagner, notamment, voilà, dé bon koifir. Ou peut-être même des coffrets de parfum. Tout va dépendre ce soir. Ou même des kits de, non, ankor, mi koné pa si néna ankor dé t-shirt, mé lé pa grav, mi fé gagné kan mèm, si la pli, lé pa grav, ma donn azot lé mienn. Non, mi plézant, mi plézant, mé bon, voilà. Effectivement, néna dé kits radio à gagner. Bon, ce soir, si zot i vé apélé, sé le moman, hein, jusqu'à 20h. 0693 488 996, 06 93 488 996. Kayanm FM. Kayanm FM. L'ambiance est là. Kayanm FM. Allez, on va faire une petite pause musicale. On va s'écouter le nouveau titre de Erika. Oui, i apèl La musique partout. Ça, c'est le nouveau titre de Erika. On aura également donc le nouveau titre de Deva également avec S'il faut. Et puis le retour de la musique, enfin le retour avec le Ni Allô, Ni Bonsoir ce soir, en tout cas sur Kayanm FM. Allez, zot i ékout anou sur le www.tropicalnight.re ou sur la fréquence 106.9. Info sponsor, toute l'actualité des partenaires Tropical Night. Besoin de prendre soin de vous, de vous embellir, mais surtout passer un moment agréable avec notre esthéticienne ? Contactez Ambre Esthétique à Saint-Denis et vous resterez avec le sourire. Appelez au 06 92 72 23 41. Chez Henriette Fleurs à Saint-Benoît, retrouvez une multitude de fleurs aussi belles que colorées. Une large gamme de bouquets et compositions pour tous les budgets. Des plantes fleuries également pour les anniversaires, baptême, communion, mariage, deuil ou tout simplement pour le plaisir d'offrir. Passez vos commandes au 02 62 50 33 87. 50 33 87. Du nouveau dans l'Est, Graphic Com, votre fabricant de publicité. Vous souhaitez promouvoir votre activité ? Graphic Com vous conseille dans la conception et la réalisation de votre image de marque. Graphic Com, votre spécialiste de la communication visuelle, vous propose notamment vos marquages sur véhicules, la création de vos enseignes et panneaux publicitaires traditionnels ou lumineux, vos impressions sur t-shirt, en flocage, sérigraphie ou en broderie. Une large gamme d'objets publicitaires à découvrir, l'impression de vos cartes de visite et de vos flyers. Graphic Com, c'est aussi la fabrication de vos oriflammes et bâches publicitaires. Pour vos devis gratuits, un seul numéro, 06 92 707 801. 06 92 707 801. Des projets pour votre future maison, c'est que du bonheur pour la famille. Construction V vous propose une étude personnalisée de votre projet. Que ce soit une construction neuve ou une rénovation, Construction V met ses 20 ans d'expérience à votre service. Construction V, Construction V, tous ensemble pour mieux bâtir. Contact 06 93 81 14 28. Salut, c'est moi, le Père Noël. J'espère que tu as été sage cette année et que tu as bien laissé allumer ta radio. Ho, ho, ho. Si c'est le cas, toute l'équipe de ta radio te fait d'énormes bisous et te souhaite d'excellentes fêtes de fin d'année. Votre radio et toute son équipe vous souhaitent un joyeux Noël. Vous souhaitent un joyeux Noël. Joyeux Noël. Ni allô, ni bonsoir, le jeu où tout le monde échoue. Allez, le jeu fétiche, le jeu le ni allô, ni bonsoir sur Kayanm FM. C'est parti. Le principe du jeu est simple. Jusqu'à 20h, sa apèl dé pèrsone, oui, mé sa apèl dé pèrsone. Jusqu'à 20h, entre-temps, on a une petite pause de l'info sponsor. Et si la pèrsone i répond allô ou bien bonsoir, ou les deux, ben, c'est éliminatoire et il passe à côté d'un pack cadeau ce soir. Allez, c'est parti. On appelle Sophie sur le standard. C'est parti, Sophie sur le standard dans le jeu le ni allô ni bonsoir. Allô ? Allô ? Ah, quel dommage, bonsoir. Bonsoir, c'est qui ? Mé lé bien sur le portable de Sophie ? Oui. Oui, alors c'est Dani de Tropical Night Live Tour Émission, lé bien ? Pardon ? Alors c'est Dani de Tropical Night Live Tour Émission, lé bien ? Oui. Ah, moin osi, mé bien, mèrsi. Alors, Sophie, mi néna une bonne et une mauvaise nouvelle pou ou, par koi mi komans ? Par la bonne. Alors, bah, la bonne nouvelle, nou lé en direct à la radio ce soir sur Kayanm FM. Tout demoun i antann aou, Sophie. Et la mauvaise nouvelle, c'était le jeu le ni allô ni bonsoir. Malheureusement, ou la réponn allô. Et ou pass à côté d'un pack cadeau ce soir, notamment donc un coffret de parfum plus un massage relaxant. Voilà la mauvaise nouvelle, Sophie. Oh, dommage. Ou la réponn allô. Koman i fé la ? Mais je connais pas le jeu, en fait. Oh là là. Bon, Sophie, ou lé déçue ? Ouais. Aïe, aïe, aïe. Bon, mi lès aou kan mèm une autre chance. Oui. Alors, é nou va komans in ti pé le jeu d'ailleurs, parske ou lavé partisipé au jeu Récif par SMS au 80 90, le 19/10, le 19 octobre 2020, à 9 heures passées de 13 minutes et 14 secondes. C'est bien ça ? Oui. Alors, moin, mi lé pré à offrir justement une nuitée à l'hôtel au Récif avec petit déjeuner inclus, plus le pack cadeau ke vien de mi romèt en jeu, à une condition. Oui. Est-ce que ou koné le slogan complet de la radio Kayanm FM, Sophie ? Non, pas du tout. Aïe, aïe, aïe. La vu, la, nou ré gingn gro pack cadeau, nou romèt sou le sapin, é voilà. La vu, ou koné pa, ou ékout pa radio ? Bah non, pas trop, non. Ah, koman sa, la Rivière Saint-Louis, ékout pa radio ? Mé sé la, Sophie. Bon, Sophie, mi va dir le slogan de la radio, é pétèt si l'année prochaine, mi rapèl aou, on sait jamais, hein. Entre-temps, hein. D'accord. Bon, ékout bien, hein. C'est Kayanm FM, c'est la seule radio. I fo mont aou kèl koté manzé i shanj, kèl koté i aranj é kèl koté i fé kui. D'accord. Lé bon, la retenu ? Oui, lé bon. Bon. Je vais écouter plus souvent la radio. Ah bah, ou na rézon, ou na rézon. Alors, du coup, ou néna in ti mésaz à faire passer pour les fêtes de fin d'année ou pas ? Ben, coucou à tout le monde, pa rekonèt amoin, et puis, ben, bonne fête à tout le monde. Voilà. Bon, bah, lé bon, y a pas de souci, Sophie, mi souhaite une très bonne soirée. Merci à vous aussi. Merci, allez, ciao, bye bye. Au revoir. Allez, 19h24 sur Kayanm FM pour ce soir. Allez, c'est parti dans le jeu le ni allô ni bonsoir où tout le monde échoue. Oui, tout le monde échoue. On appelle Jamila sur le standard. C'est parti, Jamila, sur le standard de cette émission, du côté de Saint-Paul. Du côté de Saint-Paul. Parske moin, mi antann pa le allô. Bon, quel dommage, c'est pas grave. Ah, ben, c'est pas grave, hein, on va écouter, hein. Allez, nou resava sur le standard. C'est parti, on appelle Amandine, du côté de Sainte-Suzanne. Sainte-Suzanne, èske lé dan la plas ? Allô ? Allô ? Ah, quel dommage. Bonjour, enfin bonsoir. Bonsoir. Mé lé bien sur le portable de Amandine ? Oui. Oui, Amandine, bonsoir, c'est Dany de Tropical Night Live Tour émission, ou lé bien ? Ça va. Ah, moin osi, mé bien, mèrsi. I fé ri aou. Ah, demoun Sainte-Suzanne, koman i ri pou rien. Ah. Bon, alors, Amandine, mi néna une bonne et une mauvaise nouvelle pou ou. Par koi mi komans ? La La mauvaise. Alors, la mauvaise nouvelle, c'était le jeu le ni allô ni bonsoir. Malheureusement, ou la réponn allô. É ou pas a koté d'un pack cadeau ce soir, notamment donc un coffret de parfum plus un massage relaxant, Amandine. Oh là là. Ouais, bah oui, oh là là. En plus, ou koné le massage relaxant, lé du côté de Sainte-Suzanne en plus, quartier français. Ah, ou la vu, la, si ou noré gagné, la. Ouais, en plus. Hein ? En plus, ma bezoin de relaxan, la. Ah, bah, moin osi, ma bezoin de relaxan. Si pèrsone i gingn aswar, mé sa va. É la bonne nouvelle, nou lé an dirèk a la radio ce soir, sur Kayanm FM. Tout demoun i antann aou, Amandine. Pardon ? Oui, nou lé an dirèk, Amandine, sur Kayanm FM. Oui. Ala, koman di, nou lé an dirèk, i koz pi. Ah, moin, mi lé an dirèk, non ? Oui, nou lé an dirèk. Sur la fréquence 106.9. Oui. Voilà, ou pé ékouté, hein, i kap sur Sainte-Suzanne, 106.9, an dirèk sur la radio. Ou sa ékouté ? Èske mi sa ékouté ? La, fo mi sa Ah, on diré ou kroi pa. Non. Voilà, alor, mi mèt aou zis le jingle de la radio, bouz pa, parske bon, le tan ke sa shèrsh. Alor, mi mèt aou le jingle de la radio é le jingle de l'émission de ce soir. Kayanm FM, 106.9 FM. 19h, 21h, Dany prend le contrôle total de ta radio. C'est quand tu vas mettre des paillettes dans ma vie ? Alor, ou la vu ? Oui, j'ai vu. Bon, apré, si ou vé avoir une confirmation, ou pé ékouté sur la radio, hein. Y a pas de souci, 106.9, du côté de Sainte-Suzanne. Amandine, du coup, èske mi lès aou une autre chance ou pas ? Une autre chance comment ? Ben, pour avoir des cadeaux. Oui, bien sûr. Bon, alor. Alor, du coup, Amandine, nou va kors in ti pé le jeu d'ailleurs pour ce soir, parske ou lavé partisipé au jeu Récif par SMS au 80 90 le 19 10 2020 à 13 heures passées de 3 minutes et 33 secondes pour une nuitée à l'hôtel. C'est bien ça ? Oui, c'est bien ça. Alor, moin, mi lé pré a ofèr aou justement une nuit d'hôtel pour deux personnes avec petit déjeuner inclus, plus le pack cadeau ke mi vien de remèt an jeu, à une condition. Oui. Èske ou koné le slogan complet de la radio Kayanm FM, Amandine ? Non. Aïe, aïe, aïe. Kayanm FM. Non, c'est pas ça. Bien essayé, mais c'est pas ça. Oui, néna Kayanm FM dedan, oui, effectivement, mais mi vé le slogan complet. Koné pa ? Le slogan complet, non ? Bon. Alors, c'est quoi le slogan complet de la radio Kayanm FM ? Je ne sais pas. Bon, bah, mi va dir alor, Amandine. Écoute bien, oui. C'est Kayanm FM, c'est la seule radio, i fo mont aou kèl koté brinzèl i sharz, kèl koté i arash é kèl koté i fé kui. Voilà le slogan complet de la radio Kayanm FM, Amandine. Ah, mais c'est trop long. Ah bah écoute, mi ofèr in zoli pack kado, fo bien la difikilté, hein. Oh, donc voilà. Bon, Amandine, ou lé désu ? Oui. Mi koné. Oui, oui, quand même. Voilà, la. Èske néna dé ti mésaz a fé pasé pour les fêtes de fin d'année ? Non, juste un petit coucou à toute ma famille. Ok, le petit message est passé. Merci en tout cas, Amandine. Merci à vous. Merci, allez, très bonne soirée. Ciao, bye bye. Allez, 19h30 sur la radio pour ce soir. On fait une petite info sponsor et on revient juste après sur la radio dans la deuxième partie du jeu le Ni allô ni bonsoir. Ni allô, ni bonsoir, le jeu où tout le monde échoue. Mel Boutique à Saint-Joseph vous propose des tendances de vêtements hommes et femmes, chaussures et accessoires à petit prix. Une nouveauté de votre magasin, la livraison par envoi postal est désormais disponible. Appelez-nous au 06 92 94 78 61. 94 78 61. Votre glacier Les Arcs-en-Ciel vous propose ses différentes formules. Sandwich gratiné, sandwich crudité, sandwich américain, panini, croque-monsieur ou encore ses fameux croque panini. Les formules assiettes, salades et bien sûr nos hamburgers. N'oubliez pas, dessert, crêpes, gaufres, glaces, boissons fraîches. Votre glacier Les Arcs-en-Ciel vous accueille du mardi au samedi de 11h à 18h et le dimanche de 15h à 19h. N'attendez plus, passez votre commande au 06 92 34 94 28. Une seule adresse à retenir, votre glacier Les Arcs-en-Ciel, rue Montfleury, à côté du cinéma Cristal à Saint-Benoît. Diali, service à la personne, vous accompagne en prestataire et mandataire. L'APA, allocation personnalisée pour l'autonomie, aide du département pour personnes âgées. La PCH, aide de la MDPH pour les personnes en situation de handicap. Diali vous accompagne aussi dans la garde d'enfants de plus de 3 ans avec l'aide de la CMG. Comme l'humain est au cœur de son action, Diali propose des prestations pour tout public. Le ménage, repassage, jardinage, petit bricolage, livraison et accompagnement pour les courses. Et bénéficiez du crédit ou de la réduction d'impôt. Appelez-nous 02 62 525 124. 02 62 525 124. Out satisfaction lé nout priorité. Tente ta chance au jeu, 1 minute chrono. 200 à 2000 euros à gagner chaque semaine sur ta radio. Inscris-toi vite, envoie minute au 80 90. Envoie minute par SMS au 80 90. Six questions sur le thème correspondant en 1 minute chrono et tu repars avec le gros lot. Et surtout, reste à l'écoute. Kayanm FM, à Sainte-Marie, 106.9 FM, 106.9 FM. Les appels en direct au 06 93 488 996, 488 996. Venez délirer en direct avec l'équipe complètement barjo. Ni allô, ni bonsoir, le jeu où tout le monde échoue. Allez, 19h33. Allez, c'est parti, deuxième partie. C'est parti, deuxième partie. Ouh là là, ouh là là. J'adore. Oui, c'est l'émission complètement barjo, ça. Faut pas, faut pas, faut pas, il faut pas. Allez, c'est parti. Nou lété justement, nou vien fini in apèl justement de Amandine. Et là, nou sava du côté de Nou sava du côté du Port. Nou apèl Viviane sur le standard. Viviane sur le standard. Du côté du Port. Allez, c'est parti, Viviane. Dans le jeu, le ni allô ni bonsoir. En fait, il y a trop de jeux, hein, dans cette émission, hein. Le ni allô ni bonjour, ni allô ni bonsoir. Voilà. Allez, c'est parti. Viviane. Alors, Viviane, tu réponds ou pas ? Bonjour, Viviane. Je ne suis pas... Ah ben voilà. Son répondeur la di directement bonjour. Ben malheureusement, bonjour Viviane. Ou la pas a koté d'in bak kado ce soir. Allez, c'est parti. Nou apèl, ben, nou sava du standard. Nou apèl, kisa nou apèl ce soir ? Justement, ben, nou sava du côté de Nou sava du côté de la Petite Île. Nou apèl Magali sur le standard. Magali sur le standard du côté de la Petite Île. Allez, c'est parti. Allez, priorité. Allô ? Allô ? Ah, quel dommage, bonjour. Enfin, bonsoir plutôt. Bonsoir. On est bien sur le portable de Magali ? Oui, c'est moi-même. Oui, Magali, bonsoir. C'est Dany de Tropical Night Live Tour émission, lé bien ? Oui. Ah, moin osi, mi lé bien, mèrsi. Alors, Magali, mi néna une bonne et une mauvaise nouvelle pou ou. Par koi mi komans ? La mauvaise. Alors, la mauvaise nouvelle, c'était le jeu le ni allô ni bonsoir. Malheureusement, ou la réponn allô. Et ou pas a koté de pak kado ce soir, notamment donc un coffret de parfum plus un massage relaxant. Voilà la mauvaise nouvelle, Magali. Oui. Et la bonne nouvelle, nou lé en direct à la radio ce soir sur Kayanm FM. Tout le monde i antann, Magali. D'accord. Bon, ben, un petit coucou à tout le monde et merci pour l'appel. Atann, ma pankor fini, Magali, ou sava vit konmsa, non ? Ah, ben, mi ékout aou, mi ékout aou. Ouais, demoun la Petite Île, koman i lé, la fine di la en direct, la di, pas son message tout de suite, apré sa va. Ah, mé lé présé, hein, sété isi, la bezoin alé manzé, la. Ah, ben, ah, bah oui, ben, ou na rézon, ou na rézon, ou na rézon. La di, vo mié alé manzé avan la pi. Alors, Magali, mi lès aou une autre chance ou pas ? Parske a sak i paré ou la fin. Bin, lès toujour anavoir. Bon, lès toujour anavoir, alor, bin, lé bon. Alor, Magali, ou lavé partisipé o jeu Récif par SMS au 80 90 le 19/10/2020 à 20 heures passées de 55 minutes et 34 secondes pour une nuitée à l'hôtel. C'est bien ça ? Oui. Voilà. Oui. Alor, moin, mi lé pré a ofèr justement une nuitée à l'hôtel avec le petit déjeuner inclus pour deux personnes, avec le pack cadeau que vien de remettre en jeu, à une condition. Oui. Èske ou koné le slogan complet de la radio Kayanm FM, Magali ? Alors là, non, pas du tout. Pas du tout ? Non, non. Aïe, aïe. Complet, non, mi koné pa. Le slogan complet, ou koné pa ? Aïe, aïe, aïe. Koman sa, ou koné pa ? Oué, demoun la pti isi konm li lé, li fé, li di amoin li koné pa, mé... Bon, alor, mi va dir aou le slogan complet, Magali, au cas où si la prochaine fois, moin rapèl aou. On sait jamais, hein ? Ok. On sait jamais. Oui. Alor, ékout bien, hein. Sé Kayanm FM, sé la sèl radio i fé mont aou kèl koté brinzèl i shanj, kèl koté i aras é kèl koté i fé kui. D'accord. I fé ri aou. Lé bon à savoir. Hein ? Lé bon à savoir. Ah bah oui, té, ou mèm. Ah, lé vré ke la pti il, le brinzèl i shanj pa. Ben, lé vré. Voilà. Ouais. Mé sé sa, sé pou sa ou koné pa. Mé isi, la, ou koné, dan la kour de la radio, néna in ta brinzèl, é mèm su le sapin néna brinzèl, tu vois. Ah ouais ? Ah oui, ah oui. Su le sapin osi, oui, alor. Su le sapin néna, oui, mé mi koné pa koman la fé pou sharzé, mé la sharzé mèm. Eh ben, eh ben, dis donc. Ouais, mèm le sapin i kash dé sekré, voilà, dé plan sekré du brinzèl. Bon, Magali, èske ou néna dé pti mésaz a fé pasé pou lé fèt de fin d'ané ? Bah, bonne fête à tout le monde qui écoute la radio. Bonne fête à zot aussi. Et un gros bisou à toute ma famille qui, ben, qui écoute la radio en ce moment. Voilà, et qui écoute pas aussi. Le pti mésaz, an tou ka, lé pasé, Magali. Mi souèt aou une très bonne soirée, très bonne fête également. Merci à zot aussi. Merci, allez, ciao, bye bye. Au revoir. Allez, 19h38 sur la radio pour ce soir. Allez, c'est parti, nou apèl Monica sur le standard du côté de Bras-Panon. Le Nialo dit bonsoir, où tout le monde est chaud. Avec de la crème. Alors, Monica. Bon, c'est pas grave, Monica. C'est pas grave, c'est pas grave. Nou sava du côté de Saint-Denis, alors. Nou apèl Jessica. Na kouraz. Allez, Jessica sur le standard, dans le jeu, le Nialo dit bonjour, dit bonsoir. Ouais, lé vré, néna tro de jeu, i pèrtirb amoin. Ni allô, ni bonjour, ni bon, à un moment donné, c'est bon. J'en ai marre. Allez, c'est parti. En plus, c'est moi. Jessica, sur le standard. Allô ? Allô ? Quel dommage. Oui. Bonsoir. Bonsoir. Mais il est bien sur le portable de Jessica ? Oui. Oui, Jessica, bonsoir. C'est Dany de Tropical Morning, enfin Tropical Night Live Tour Émission. Lé bien ? Oui, ça va. Ah, mon Dieu, mais bien, merci. Alors, Jessica, néna une bonne et une mauvaise nouvelle pou ou. Par koi mi komans ? Ah, bon, ben, comme lé parti, sé ke dé mauvaise. Commence par la mauvaise. Bon, on commence par la mauvaise, alors. La mauvaise nouvelle, c'était le jeu le Ni allô ni bonsoir. Malheureusement, ou la réponn allô. É ou pas à côté d'un pack cadeau ce matin, ce soir, notamment donc un coffret de parfum plus un massage relaxant. Voilà la mauvaise nouvelle, Jessica. D'accord. Et la bonne nouvelle, nou lé en direct à la radio ce soir sur Kayanm FM. Tout le monde i antann Jessica. Pas vrai. Bah si, ou lé du côté de Saint-Denis, Jessica ? Oui. Voilà, ou pé mèt la frékans 106.9. Au cas où tu crois pas. Attends, bouge pas. Mé mi bouge pas. Mi pé pa bouzé parske mi lé o studio. Apar si mi fé in abandon de poste, mé bon. Allez, 106.9. Bon, ah, le temps que ou rosèrsh la radio, mi rapèl kan mèm ke dan moins de 15 minutes, la rubrique Tropical Girl avec Anaël ce soir. Dans moins de 15 minutes, effectivement. Voilà. Et puis donc le rendez-vous jeu sur la radio, hein, à 20h30. Voilà, pour tenter de gagner des nuits d'hôtel également. Alors, Jessica. Oui. Ou la gagn avec la fréquence, 106.9. Sinon, mèt an mod manuel osi a 106.9. Mèt mod manuel. Si sé bann vié radio, oui. Pa konmsa. Ah, mi koné pa, moin. Si néna in vié radio, in bon radio, mi koné pa, moin. Ah. Alor. Ma tré bien éséy rodé, mèm moin la, i kal pa dsi. Ah, bin, si kal pa dsi, sé ke, si kal pa dsi, néna in mové doi. Ah, é la, mi domann aou, koman ou ral sa ? Alor la. Ah, osi, ou fé dir amoin dé bétiz se soir, lé pa bon, la. Lé pa bon ditou, la, Jessica, hein. Ah, koman sa ou ariv pa dsi ? Normalman, i devé kalé, kan i ariv, i kal dsi dirèk, la. Sa vé dir, moin, kouyonis. Ah, moin, ékout, moin, mi lé pa responsab de kouyonis, moin, par kont. Alor, bon, bin, i kal pa dsi, hein. Ah, bin, ou la vi, ou la vi, i kal pa. Bin, ékout, hein, kosa ou vé mi di osi, i kal pa, i kal pa, hein. I kal pa, i ral pa, i fé pa rien. Bon, alor, zis pou rasiré, mi va mèt le jingle de la radio, hein, o ka ou. Apré, dan in instan, va CRC. Alor, mi mèt le jingle de la radio, bouz pa, on diré ou lé pa trè, trè satisfèt. Ékout bien. Kayanm FM, 106.9 FM. Dakor. Ou la vi ? Ou kroi, ouais. Ah, bin voilà. Ou kroi amoin, bin alor. Sa, konmsi ou kroi pa moin, fransman. Bon, alor, du kou, ou sèrv la frékans ou mi relès aou in ot shans ? Aou de voir. Mi rod mèm la frékans, mé sa i pa dsi. Ba oui, ba osi, sa sé bann vié radio lontan, sa. Mi zir. Dégouté. Ah, bin oui, bin, si ou lé dégouté, bin, moin pa. Ah, ba oui, ou di amoin bouz pa, mé solman ou radio, i kal pa sur la frékans. Ah, osi. Rod in bon radio, té. Ah, osi, Noèl i ariv, la. Rod in bon radio, té, an mèm. Moin, va ékout. Mé moin, moin pou fé moin mèm, moin, la. Ba oui, ba alor, ba, mi alé dir in bétiz. Non, ba oui, ba, rod in moun mèm pou fé, épi voilà. Alor, omoin, kan i fé, ou gingn mèt la radio Kayanm FM, ou va gingn ékout 24 heures sur 24. Dakor. Alor, on diré ou la trouvé, la, non ? Non. Ay. Apré sa, i rod mèm, la. Ah, ba oui. On s'ennuie pas. 106.9. On s'ennuie pas avec toi, hein. Si, la, sa, sé annuiyan avèk, parske moin, kan mi éséy rod frékans, mi trouv mèm pa. Ah, ba oui, ba atann, ou kroi ke lé mantèr, ba, rod la frékans. An plis, out radio i kal pa. Sé ke out min lé pa bon. Sa. Bon, an tou ka, le tan ke Jessica, ah oui, parske Jessica na kouraz pou se soir, si èl sa frékans an dirèk. Mi rapèl azot kan mèm ke zot i pé texté an 0692 170 862. Mi kroi ke néna in mésaz ke la arivé antretan. Mi va lir se ti mésaz-la. Bonjour, je voudrais faire un petit coucou à toute l'équipe de Tropical Night Tour, super émission. Je dédicace la prochaine chanson pour l'animateur de service. Voilà, et ben voilà, ben écoute, la prochaine chanson, ça sera tout à l'heure à 20h30. Mais juste avant, parce qu'il y en a la rubrique Tropical Girl qui arrive dans moins de 15 minutes. Voilà. La vi, ma konblé la, Jessica. Bon, la pankor trouv la frékans, koman i fé la ? Non, i trap pa. Ah ben, koman sa i trap pa ? Ou... Non, mé la, mi pas in nuit, lé dan l'Ouest, donk. Ah ben oui, ben, si ou lé dan l'Ouest osi, normal, i kap pa, ou di pa moin, donk. Oh, lé dan l'Ouest. Bah oui, bah ou lé dan l'Ouest osi, normal. Alor, an fèt, si ou lété du koté de Saint-Denis, éfèktivman, ou noré kapté, ouais. Mé bon, ou lé di, ah, ou di pa moin dopi talèr la. Jessica, mi lès aou in ot shans, ou pa ? Anvoyé. Anvoyé, bah oui, tan ki di anvoyé, hein. Anfin, soi fine ariv la mèm, ou fine fé pèrd amoin le tan, donk. Bah oui, ah, dan sa frékans mèm, ou di pa moin, oui, bah, mi lé Saint-Denis mèm, oui, oui, oui. Eh ouais, dan l'Ouest. Ah, bon, problèm alor, koulèr. Ah, voilà, oui, problèm. Alor, Jessica, vous avez participé au jeu Récif par SMS au 80 90 le 19/10, à 22h53 minutes et 23 secondes pour une nuitée à l'hôtel. C'est bien ça ? Oui. Alor, moin, mi lé pré a ofèr aou zistoman in nuitée à l'hôtel Le Récif avèk petit déjeuner inclus, plus le pack cadeau ke vien de pèrd, mi romèt an jeu, à une condition. Oui. Èske ou koné le slogan konplé de la radio Kayanm FM, Jessica ? Aïe, aïe, aïe. Dakor, koman di aïe, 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 pa bon la. Aïe, aïe, aïe. Ah, bin, ou na rézon. Bin, di pa rien. Mé sa mèm. Sa mèm. Non, mé mi va dir le slogan konplé de la radio, ka osi la proshèn foi, mi rapèl, on sait jamais, hein. Alor, si ou la poin radio, radio i trap pa. Alor, ékout bien. Sé Kayanm FM, sé la sèl radio i fé mont a toi. Kèl koté manzé i sharz, kèl koté i arash, é kèl koté i fé kui. Voilà le slogan konplé de la radio Kayanm FM. Bin, la avèk moin la batay. Ah, bin oui, ou na rézon, hein. Déza, ou antann batay pou in frékans. Bien sûr. Bin la, sa batay pou in fraz. Apré, mi koné pa poukosa sa batay ankor, mé bon. Bin oui, ma fine péyé. Mé voilà. Bon, Jessica, lé pa grav, pétèt la proshèn foi, mi rapèl, hein, on sait jamais, hein, on sait jamais. Bon, mi éspèr disi la, ou va fine rod in not radio pou ékout anou dési. Non, mé kan mi ariv mon kaz, talèr, sa konèkt laba dési, ba, i fo bien antann. Ah, ba oui, ba, é, lémision i fini 21 èr, ke ou sort vit kaz. Kèl ki sa fé lémision ziska 23. Mé sa boté, ba la. Ah, dakor, ok. Ba, lé bon, alor. Jessica, ou na in ti mésaz a fé pasé an dirèk a la radio, anfin, pou lé fèt de fin d'ané ? Bin, bonne fête à tout le monde, et surtout à vous. Ah. Bonne continuation. Merci en tout cas, Jessica. De rien. Très bonne soirée à vous, bonne fête. Merci, à vous aussi pareil. Merci, allez, nou retrouv. Ciao, bye bye. Ok, bye bye. Allez, 19 h 50. Ouais, l'appel a duré 8 minutes. J'adore. Allez, c'est parti, nou sava du koté de Saint-Paul, toujours dans l'Ouest apparemment. É nou apèl Léa, sur le standard. Ah ben non, c'est sur la messagerie. Allez, nou resava sur le standard é nou apèl Lydie du koté de Trois-Bassins. Ki sonn. Ah, èske sa sonn, Lydie, sur le standard ? Bon, eh ben non, i sonn pa. Eh ben, sé pa grav, nou resava sur le standard é kisa nou apèl ce soir ? Kisa nou apèl ce soir ? Appelle-moi ce soir. Allez, nou sava du koté de Saint-Joseph, nou apèl Prisca du koté de Saint-Jo. Allez, pou shanj in ti pé, hein, Saint-Jo, oui. Saint-Jo, èske lé dan la plas ce soir ou pa ? Parske lavé la Petite Île kan mèm talèr. Saint-Jo, konèkté ou pa ? Allez, c'est parti. Allô ? Allô ? Ah, kèl domaz. Bonjour, oui, bonsoir. Bonsoir. Ou lé bien sur le portable de Prisca ? Oui. Oui, Prisca, bonsoir. C'est Dany de Tropical Night Live Tour Émission, lé bien ? Oui, ça va. Oui. Alor, mi néna in bone é in movèz nouvèl. Par koi mi komans ? La bone. La bone nouvèl ? Ben, la bone nouvèl, nou la di. Hein ? Sé koi ? Oui. Alor, la bone nouvèl, nou lé an dirèk a la radio ce soir sur Kayanm FM. É la movèz nouvèl, sété le jeu le ni allô ni bonjour, é anfin, le ni allô ni bonsoir. Malérèzman, la réponn allô, é ou pas a koté d'in pack kado ce soir, notamment donc un coffret de parfum, plus un massage relaxant. Voilà la movèz nouvèl, Prisca. D'accord. Bon. Ou lé désu ? Non, ça va. Non, ça va. Mé la, zot la u in ot shans ou pa ? Ben, si c'est pour répondre à des questions, je sais pas du tout. Bah, allez, je tente. Bon, tu tentes alors. Bon, y a pas de souci. Alors, parske ou lavé partisipé au jeu Récif par SMS au 80 90 le 20 octobre 2020 à midi passé de 26 minutes et 40 secondes. C'est bien ça pour une nuitée ? Waouh, Ça fait longtemps, ça. Oui, ça fait longtemps. Effectivement. Alors, moin, mi lé pré a ofèr justement une nuitée à l'hôtel Le Récif avec petit déjeuner inclus, plus le pack cadeau ke vien de pèrd, mi remèt en jeu. À une condition, èske ou koné le slogan complet de la radio Kayanm FM, Prisca ? Kayanm FM ? Oui, èske ou koné le slogan complet ? Non, pas du tout. Pas du tout. Bon, c'est pas grave. Mi va di aou le slogan kan mèm, au cas où si la prochaine fois mi rapèl aou, on sait jamais, hein. On sait jamais. Alors, écoute bien, c'est Kayanm FM, c'est la seule radio où i fé mont aou kèl koté brinzèl i sharz, kèl koté i arash é kèl koté i fé kui. Voilà le slogan complet de la radio Kayanm FM. Ah, j'aurais jamais trouvé. Ah bah oui. Sa, sé in moun navé pa rien pou fé, la invanté. Mais bon, voilà. Prisca, est-ce que t'as des messages à faire passer pour les fêtes de fin d'année ? Ben, je souhaite une bonne fête à toute l'équipe et à tout le monde. Et que peut-être on va passer une bonne année pour l'année à venir. Bon, y a pas de souci. Merci en tout cas, très, très bonne fête également. Merci, au revoir. À très bonne soirée. Ciao, bye bye. Allez, 19h53, un dernier appel. Allez, dernier appel, nou apèl Larissa du côté de Sainte-Marie, du côté du Nord. Sainte-Marie, c'est parti, Larissa. Et ça sera le dernier appel sur le standard. Allô ? Allô ? Quel dommage, bonsoir. Mi lé bien... Allô ? Oui, allô ? Oui. Oui, bonsoir, mi lé bien sur le portable de Larissa ? Oui. Oui, Larissa, bonsoir, c'est Dany de Tropical Night Live Tour émission, lé bien ? Oui, ça va. Ah, moin osi, mi lé bien, mèrsi. Alors, Larissa, mi néna une bonne et une mauvaise nouvelle pou ou. Par koi mi komans ? La mauvaise. Alors, la mauvaise nouvelle, c'était le jeu le ni allô ni bonsoir. Malheureusement, ou la réponn allô, et c'est éliminatoire. Et ou passe à côté d'un pack cadeau ce soir, notamment donc un coffret de parfum plus un massage relaxant. Voilà la mauvaise nouvelle, Larissa. Ouais, et la bonne nouvelle ? Et la bonne nouvelle, nou lé en direct à la radio ce soir sur Kayanm FM. Tout demoun i antann aou, Larissa. Ah bon ? Oui, sérieux ? Ah bon ? Oui, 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 on dirait, on croit pas. Et du coup, ben, c'est dommage alors. Ben, pou moin, mi pé gingn le kado. Non, je plaisante, Larissa. Oh là là. Oh là là. Bon, Larissa, mi lès aou kan mèm une autre chance. Si ou vé. Bah ouais, ça serait sympa, ouais. Bon, après, le destin, il est entre tes mains. Alors, Larissa, vous l'avez participé au jeu Récif par SMS au 80 90 le 20 octobre 2020 à 14 heures passées de 58 minutes et 52 secondes pour une nuitée à l'hôtel. C'est bien ça ? Ouais. Alors, moi, sûrement, je me rappelle plus l'heure exacte, mais oui. Oui, de toute façon, mi di l'heure exacte sur le tableau de contrôle. Alors, Larissa, moin, mi lé pré a ofèr justement une nuitée à l'hôtel Le Récif avec petit déjeuner inclus, plus le pack cadeau ke vien de pèrd, mi remèt en jeu, à une condition. Est-ce que ou koné le slogan complet de la radio Kayanm FM, Larissa ? Oh mon Dieu. Alors. Non. Comment ça, on connaît pas ? Kayanm FM. Alors, koné pa ? En plus, i kap a Sainte-Marie, sé 106.9. Ah, koman ou koné pa la radio la, té ? Koman i travay ? Je connais la radio, alors, Mé ou koné pa le slogan. Faut que je m'en souvienne. Alors, Kayanm FM. Oh là là, non, franchement, ça serait trop triste, hein. Bah oui. Là, c'est vraiment trop triste. Oh mon Dieu. Bon, alors, mi va dir aou kan mèm le slogan complet de la radio, Larissa. Ouais. Au cas où, si la prochaine fois, mi rapèl aou, on sait jamais. Mais là, si ou di la mi pèrd, alors ? Bah oui, bah, forcément. Ah, non. Ou éséy négosié ou la, non, i gingn pa négosié èk moin. Négosié. Hein ? C'est pas le slogan, c'est pas, alors, parce que j'hésite avec une autre radio, mais bon, je dis quand même. Sé koi, ma pa konpri, mi antann trè, trè fèb. Je dis, je connais un slogan, mais je suis pas sûre. Je dis quand même. Bah, allez, dis le slogan, nou va voir si c'est la même ou pas. Ici, la musique qui donne le grain. Non, c'est pas ça. Pas ça, ah. Alor, mi va dir, ou lé loin, ou lé trè, trè loin, Larissa. Ben, dommage, alors. Alor, mi va dir le slogan konplé de la radio, Larissa. Ékout bien. Sé Kayanm FM, sé la sèl radio i fé mont aou kèl koté brinzèl i sharz, kèl koté i arash é kèl koté i fé kui. Voilà le slogan. Bon, ben, là, oui, j'étais loin, alors. Ah oui, lé loin. Lé loin, mé i apèl Laurence, non ? Dommage. Ou na dé, alor, ou na dé ti mésaz a fé pasé an dirèk a la radio, ou mèm pou lé fèt d'ané ? Pou lé, anfin, in ti mésaz. Bonne fête à tout le monde, hein, bonne fête à vous aussi. Oui. Amusez-vous bien et pa pli ti pèrsone, hein. Hein, sé koi le dernié mésaz ? Ma pa konpri. Et je dis pa pli ti pèrsone. Ah oui, pas plus de six personnes, effectivement. Alors, Larissa, étant donné que la dernière, enfin, dernier appel sur le standard de cette émission, nou va fé aou justement un pack radio, un kit radio, qui comprend un t-shirt de la radio, plus une casquette et un autocollant. Ah bah, c'est gentil. Voilà. Mi va rapèl aou an antèn d'ici demain pou voir koman rékipéré out kit radio. Lé bon ? Ok, super, merci beaucoup. Merci. Allez, très bonne soirée. Ciao, bye bye. Bonne soirée. Au revoir. Allez, 19h58 en tout cas sur la radio pour ce soir. La rubrique Tropical Girl, là, bah, dans moins de 2 minutes en tout cas sur la radio avec Anaël également. Donc la fausse sponsor et puis le retour de la musique aux alentours de 20h20, 20h30, en tout cas sur Kayanm FM. 19h, 21h, Dany prend le contrôle total de ta radio. C'est quand tu vas mettre des paillettes dans ma vie ? Info sponsor, toute l'actualité des partenaires Tropical Night. Mel Boutique à Saint-Joseph vous propose des tendances de vêtements hommes et femmes, chaussures et accessoires à petit prix. Une nouveauté de votre magasin, la livraison par envoi postal est désormais disponible. Appelez-nous au 06 92 94 78 61, 94 78 61. Marre du repassage ? Faites appel à Le Savoir-Faire, une équipe professionnelle pour vous accueillir avec le sourire. Collecte et livraison Saint-Denis, Saint-Paul, Saint-Pierre. Notre savoir-faire en moins de 48 heures. Contactez-nous au 02 62 982 083. 982 083. Du nouveau dans l'Est, Graphic Com, votre fabricant de publicité. Vous souhaitez promouvoir votre activité ? Graphic Com vous conseille dans la conception et la réalisation de votre image de marque. Graphic Com, votre spécialiste de la communication visuelle, vous propose notamment vos marquages sur véhicules, la création de vos enseignes et panneaux publicitaires traditionnels ou lumineux, vos impressions sur t-shirt, en flocage, sérigraphie ou en broderie. Une large gamme d'objets publicitaires à découvrir, l'impression de vos cartes de visite et de vos flyers. Graphic Com, c'est aussi la fabrication de vos oriflammes et bâches publicitaires. Pour vos devis gratuits, un seul numéro, 06 92 707 801. 06 92 707 801. Des projets pour votre future maison, c'est que du bonheur pour la famille. Construction V vous propose une étude personnalisée de votre projet. Que ce soit une construction neuve ou une rénovation, Construction V met ses 20 ans d'expérience à votre service. Construction V, Construction V, tous ensemble pour mieux bâtir. Contact 06 93 81 14 28. Tropical Girl, votre rendez-vous 100% girly, 0% chichi, avec une nana d'enfer aux commandes. Tropical Girl, plus qu'une rubrique, c'est la vôtre. Coucou les girls. Alors, mi èspèr ke zot lé an form zordi. É an tou ka, moin, moin lé superbe an form, superbe an form. Èske i di sa ? Superbement en forme plutôt. Mi pèrd mé mo. Eh oui, c'est à cause de Dany à chaque fois qui déstabilise demoun dans son travail. Enfin bref. Donc, aujourd'hui, dans Tropical Girl, de koi mi sa parl azot ? Alors, zot i san bien la ke na in ti èr de fèt ki ariv, mèm si, avec tout ce qui se passe, bon, les fêtes sera assez particulier cette année, mais rien n'empêche ke na in éléman inportan kan nou prépar lé fèt, ke tout le moun i poz azot la késtion, kosa nou sa manzé ? Qu'est-ce que nou sa préparé ? Est-ce que ça va être quoi, un repas classique, un repas gastronomique, un repas chic ou un repas tout simplement simple ? Tout simplement simple. Punaise, ben, je suis en forme ce soir. En tout cas, peu importe, voilà, nou poz anou vréman mil késtion, hein. Koman savoir savoir exalter les papis des convives, même si bien évidemment, bon, ben, cette année, on ne pourra pas avoir énormément de convives, mais en tout cas, qu'on soit simplement en famille ou avec quelques amis, bien évidemment, tout en respectant les gestes barrières, on le rappelle. Donc, qu'est-ce qu'on pourrait faire ? Une entrée originale ou définir un plat principal qui sortirait de l'ordinaire ou préparer une recette inspirante en dessert. Tout, vraiment beaucoup de questions qu'on se pose et qu'on commence à se poser surtout à l'approche des fêtes de Noël et de la Saint-Sylvestre. Alors, pour briller à table au moment des fêtes, moi, j'avais envie de vous parler de 10 idées de menus de fêtes complets à savourer en famille ou entre amis. Parce que c'est vrai que nous, ce qu'on voudrait, c'est des fois sortir un petit peu de l'ordinaire. C'est vrai qu'à La Réunion, on prône beaucoup le fameux grillade. Donc, c'est vrai que ça, c'est quelque chose qu'on fait beaucoup, qui reste simple, familial, assez convivial, donc assez sympa. Mais c'est vrai que il peut y avoir autre chose, hein. Après, nous, on a la chance d'avoir un super fruit, enfin, même deux super fruits pendant les fêtes, le letchi, hein, et la mangue. Donc, qui est vraiment deux fruits très appréciés, notamment pendant les fêtes. Petite pensée à nos Réunionnais en métropole qui, justement, attendent leur colis avec impatience. Je vois beaucoup sur les réseaux sociaux de leurs familles qui vont leur envoyer, on va dire, des mets assez typiques de La Réunion, et notamment le fameux letchi qu'ils attendent avec impatience, et les boucanés, les saucisses, les bouchons, et cetera. Donc, là, je vais essayer de vous parler un petit peu d'autre chose, hein, que vous pouvez faire ici ou ailleurs, hein, peu importe où vous êtes. Donc, pour réussir ces recettes de fête, un seul impératif à garder en mémoire, il faut miser sur des bons produits. Donc, nous, à La Réunion, on a vraiment des producteurs avec des bons produits. Donc, pourquoi pas consommer local et directement aller vers le producteur ou choisir des produits frais de préférence. Donc, un menu de Noël s'articule souvent autour d'un ingrédient phare, hein. Ça peut être la pintade, le saumon, le chapon, qui se fait de plus en plus, hein, parce que c'est vrai qu'on dit que assez souvent, c'est en métropole qu'on voit ça, mais de plus en plus, à La Réunion, on a certains produits, mais aussi le kangourou, le crocodile, qu'est-ce qu'on peut avoir un petit peu de différent, enfin bref, plein de viandes un peu spéciales qu'on n'a pas l'habitude d'avoir, mais depuis ces dernières années, qui arrivent sur les étals de nos grandes surfaces. Mais attention, plat de Noël ne veut pas forcément dire recette irréalisable. Donc, restez quand même dans la simplicité. Et pour ne pas se louper surtout. Parce que c'est vrai que assez souvent, on se dit, voilà, qu'est-ce qu'on va faire ? Est-ce que les gens vont aimer ? C'est vrai que nous, on reste beaucoup traditionnel à La Réunion, mais il y a plein de choses qu'on peut faire et avec des produits qui est accessible ici. Donc, tout d'abord, on va commencer par les menus chics, hein, parce que des fois, on aime bien, comme ça se fait qu'une fois dans l'année, d'essayer de manger des choses un peu plus chic, mais qui est aussi un petit peu plus cher. Donc, proposer un menu de fête chic à Noël semble une évidence pour certains, hein. En entrée, on peut avoir les huîtres avec de la coriandre, gingembre, combava, autant de mets qui séduiront le palais et la saveur de ces produits, justement. En plat, ça peut être un poulet rôti farci avec un gratin, donc de pommes de terre, par exemple. En métropole, comme il fait un peu plus froid, et on est aussi dans la saison, pardon, du potimarron. Donc, ça peut être quelque chose d'un peu différent. En dessert, bon, une bûche meringuée aux noisettes et au lemon curd ravira aussi les amateurs de gourmandise et de saveurs acidulées. Donc, si on est plus sur un menu de fête traditionnel, donc, c'est vrai qu'on peut miser, par exemple, sur le fameux foie gras. Moi, j'adore le foie gras avec, simple, pas forcément avec le chutney de mangue ou autre chose, mais c'est vrai que moi, j'adore le foie gras. Après, c'est vrai que nous, ici à La Réunion, sur des menus un peu classiques, on peut aussi miser sur le chapon. Ça se fait, hein, il y en a de plus. Moi, j'ai déjà goûté, hein. Ça peut être un petit chapon caramélisé au miel et avec sa sauce. Et en dessert, une bûche roulée au chocolat et éventuellement fèves de tonka ou autre chose. Ça pourrait être sympa. Donc, un menu de fête bluffant, qu'est-ce que ça peut être ? Donc, c'est l'occasion vraiment de tout donner derrière les fourneaux et épater ses convives avec Un menu de fête bluffant. Qu'est-ce qu'un menu de fête bluffant ? Ça peut être une petite terrine de foie gras saké gingembre. Ça a l'air d'être super bon. Voilà, de faire des petits toasts un petit peu original. En plat, le gratin de macaroni aux homards. Aux homards. Nous, on dit ça à La Réunion, aux homards, si on le dit plus à la française, étonnerait plus d'un. Donc, franchement, moi, j'ai été étonnée quand j'ai lu ça. Mais pourquoi pas, hein ? Parce qu'il y a aussi le homard ici, ou la langouste, ce genre de truc. Ça doit être pas mal. Et en dessert, ça peut être des petits financiers avec des petits financiers thé vert et d'hommes au yuzu. Donc, ça peut être assez intéressant, hein, pour donner un petit côté japonisante à vos fêtes. Donc, c'est vrai que, bon, je vous donne des idées, mais c'est vraiment des idées un peu originales pour sortir un petit peu de ce concept classique que nous, à La Réunion, on a l'habitude d'avoir, hein. Il y a peut-être certaines personnes qui vont là m'écouter, me dire : « Mais qu'est-ce qu'elle est en train de raconter ? La Réunion, nou manz pa sa, nou. » Eh ben oui, peut-être nou manz pa, mais c'est des choses qui existent, qui pourraient se faire et qui se fait de plus en plus à La Réunion. Donc, il faut aussi peut-être miser sur autre chose, hein. Donc, on a aussi des menus de fête de luxe où là, ben, on utilise un petit peu de caviar, de truffe, foie gras, Saint-Jacques, des choses qu'on peut retrouver à La Réunion, hein. Par exemple, en entrée, le Saint-Jacques en carpaccio à l'huile d'aneth, pourquoi pas. Après, on peut aussi partir sur un risotto vénère, truffe et chapon aux fruits secs en plat. Et en dessert, les Mont Blanc marron et chocolat préparés en version individuelle pourraient faire fondre les fans de dessert, les meringues, chantilly, marron, chocolat, enfin bref, tout y est. Ça pourrait être super sympa pour les papilles. Ensuite, tout ce qui est menu, Alors, on salue. Qu'est-ce qui se passe ? Il y a LB qui dit : « Anel, enchaîne, enchaîne. » Par contre, la LB, si c'est pour pouvoir couper ma rubrique, moi, on est en train de parler de bouffe, là, c'est des choses importantes de la vie, là. Donc, arrête de couper à moi, hein, laisse à moi finir, s'il te plaît. Donc, on est au menu simple. C'est quoi, lé tro soporifique pou ? Allez, enchaîne, enchaîne, enchaîne. Enfin, bref. Ensuite, sur les... Non, mais il m'a gonflé, là. Franchement, je sais pas si je peux continuer l'émission, hein. Allez. Enfin, bref. Allez, vas-y, enfin, allez, donc, si nou sava sur un menu simple, donc nou pé bazé sur des veloutés de saumon pour ceux qui aiment les saumons ou d'autres veloutés. Et en plat, le magret de canard. Franchement, ça, mi adore le magret de canard. Punaise, c'est un délice, délice, délice. Après, il y a les gens aussi végétariens, parce qu'il faut penser, ben, aux gens qui sont végétariens. Donc, ça peut être un velouté d'un légume que vous voulez, courge, carotte, gingembre, enfin bref, comme vous voulez. Bon, gingembre en accompagnement, bien évidemment. Donc, après, ça peut être des tagliatelles aux légumes. Donc, bien évidemment, à vous de faire éveiller vos papilles, hein. Moi, je vous donne des idées de base. Après, voilà, hein, vous pouvez le faire comme vous voulez. Et en dessert, une tarte meringuée au chocolat blanc, pourquoi pas, ça peut être très, très sympa. Après, on a aussi les menus véganes, parce qu'il faut faire attention, hein, végétarien, végane, c'est pas du tout la même chose. Donc, ça existe des terrines véganes aux champignons et au tofu. Donc, ça peut être assez sympa. Pourquoi pas ? Après, bon, je sais pas trop, hein, je sais pas trop vraiment si ça peut m'intéresser, moi, mais bon, enfin bref. Pour les fans de poisson, donc on peut partir sur du saumon fumé à la crème de vodka. Bon, à consommer avec modération, bien évidemment, mais bon, ça peut être intéressant. Un rôti de lotte, où nous, on aime bien les langoustes, camarons et tout ça. Ça peut être sympa à La Réunion. Donc, voilà. En tout cas, quoi qu'il en soit, il est idéal de faire pas mal de préparations à la veille pour que vous soyez pas trop pris le jour, bah, du réveillon, hein, parce que l'objectif aussi de réveillonner, c'est de passer un bon moment en famille, de profiter, de manger, de boire, de se parler, d'échanger, enfin bref, voilà. On a eu vraiment une année très compliquée, assez spéciale. Donc moi, en tout cas, j'espère peut-être vous avoir donné quelques idées. Encore une fois, c'est vrai que c'est parfois pas classique ce que j'ai dit à ce qu'on fait ici, mais c'est des choses qu'on peut faire. Donc peut-être, pou shanjé in ti pé, propozé ot shoz, in. Bon, apré, sak i èm son griyad, moin, mi èm mon ti griyad, in, moin, mi ador sa, donk in ti griyad de filé mignon de por ou de magré de kanar, le ti toast de foi gra, anfin bref, moin, mi kif osi égalman. D'ailleurs, ce soir, je vais me faire un petit toast de foie gras tout à l'heure. Donc, voilà. Moi, c'est ce que j'adore pendant les fêtes. On salue quand même Sylvestre qui dit bonsoir azot et LB qui dit arrête s'il vous plaît, MDR, li la fin. Ah ben écoute, c'est pas de ma faute. Ou la bien manzé zordi, in, donk, Ah bon, koman sa se fé ? Koman sa se fé ? Ah ben, kari poisson rouge avèk kok la kour, mi pans ke li la bien manzé. Bah, koman ou koné son menu, ou ? Mé ou la pa ékout amoin talèr la ? Non, ma pa ékout aou, moin. Ben, il était parmi nous tout à l'heure. Ah, d'accord. Ah. Ben oui, c'est ça. Ou la off le photographe. Oui, non, mais c'est bon, la, ou sa pas sou la moin 10 ans, tout le monde a fait amoin la blague toute la journée, là, c'est bon. Ah, bah, mi koné pa, moin. Ah, d'accord, ok. Oui, non, mais c'est bon, là, c'est bon, ça suffit, enchaîne. Allez, enchaîne, enchaîne. Parce que, non, non, c'est bon, de toute façon, j'ai fini ma rubrique, donc. LB, enchaîne, enchaîne, enchaîne. LB, bah, si tu veux venir dans l'émission, il y a pas de souci, hein, tu peux venir. Écoute, je t'envoie les codes, tu viens, t'es l'invité, t'es mon invité aujourd'hui jusqu'au bout de la nuit. Sort de ce corps, Émilie Image. Sort de ce corps, Émilie Image. Ah oui, mais bon. Non, mais Dany, franchement, mi konpran pa. Ou la vréman, zordi, ou lé violan, la, in. Non, mé mi lé pa violan, moin. Déjà, non, mais déjà, avec les off, que lété spésial Anaël. Ah bah écoute, hein, l'autre fois, c'était Manu. Alors, hein. Hein, là, je viens de parler de manger. Ben, justement, Dany. Oui. Ok, bah, ou la tann amoin la pèrsh la, tèlman ou la di amoin konbl. C'est pas un comblage, mais justement, èske ou koné out menu de Noël ? Non, mi koné pa ankor é mi pans ke semèn proshèn, sa fé la lis la pou... Ben oui. En tout cas, les personnes qui écoutent anou et qui suivent anou sur Facebook ou même à la radio, ben, envoyez anou un petit message sur le direct. Il fonctionne, le direct Facebook, hein. Et les gens qui regardent anou, qui écoutent anou, donc envoyez anou sur le direct Facebook de Tropical Night Live Tour. Si zot i koné déza koi zot sa manzé, parske, ben voilà, i intérésré anou de savoir. Moin non pli, mi koné pa ankor koi sak mi sa manzé. Oui. Mi pans ke le ti griyad sera par la. Mé apré, tout le rès, mi koné pa. Donk, mi pans ke nora, mi koné pa, moin, ti foi gra, ashar, ti boudin, ti boudin, mi ador. Mé lot foi, eskiz amoin, koup aou, Anaël, mé lot foi, zistoman, avèk Manu, ke lété la, èl lavé donn in avi, zistoman, sé de pa fèr dé vréman kari, du ri, et cetera. Sé zis plis du grignotaz. Ti konsèy, zistoman, voilà. Sé sa, de tout fason, nou grignot pa mal. Donk, sé pou sa ke a La Rényon, mi présiz bien a La Rényon parske sé dan nos mœurs, hein. Nou fé le fameux griyad parske le griyad, sé kékshoz ke, voilà, ou manz la, sé pa forséman le gro kari, kom nou néna lé ti apéritif, la ti boison a koté. Anfin bref, lé asé sinpa é konvivial. Mé sé vré ke na dé jan, zot i èm bien poz azot shé zot é pa forséman grignoté. Donk, zot i vé in menu in pé pli élaboré. Sé pou sa ke se soir, ma voulu parl de sa, pou éséyé de donn kèlk zidé. Bon, apré, ma la pa donn tout lé zidé parske néna dé shoz k'on pé, de ce que j'ai vu, qui est difficile d'adapter à La Réunion, parce qu'on n'a pas tous les produits qu'on peut avoir en métropole. Ma la éséy in ti pé de donn azot dé zidé de repas qui peut se faire à La Réunion. Parce que voilà, comme je dis, hein, après, à La Réunion, nou lé plis kari le lendemain. Ouais, c'est ça. Parce que le réveillon, voilà, le réveillon, c'est vraiment pour décompresser, pas se prendre la tête, et cetera. Et le vrai repas de Noël, ben, c'est le jour de Noël, hein, le 25, le midi ou le soir, où là, vraiment, ils sortent, ils font pèt le camaron, le queue de camaron, comme il dit, le langouste, le kari kok la kour, le canard, tout ce qu'on veut. Et lé asé sinpa osi, tout ce qui est les petits rôtis farcis, sa lé super bon. Et dans les grandes surfaces, souvent, il existe déjà prêt. Il suffit juste après d'assaisonner, et cetera, d'enfourner, de donner sa petite touche. Mais il existe soit la farce et la viande à farcir à la maison, ou sinon déjà préparé. Il suffit juste de réassaisonner un petit peu à son goût. Donc, il y a plein de choses maintenant, hein. Moi, j'en vois pendant les fêtes. Il y en a pas mal dans les grandes surfaces. et chez les producteurs également, et voilà, les bouchers, et cetera. En tout cas, tout ce qui peut nous proposer de bons produits pour les fêtes. É la, mi antrinn imaziné zistoman, la, le 25, dakor, donk néna Noèl, é la pèrsone ki lé né le 25 désanm. Il y en a plein. Il y en a plein. Il y en a plein. On connaît, moi, je connais une. On salue Angel de passage également. Eh, c'est quoi ça ? C'est quoi débarquer comme ça ? Rien, fantôme, en plus, habillé en blanc. Salut LB. Coucou. Recoucou. Bon. De quoi, pardon ? La, li koz pa, li, Yann, li la pou... Poisson rouge la manz de lang, oui. Bon, mi prézant pa Anaël, ou koné déza. Non, li koné pa. On diré li la réfizé. Ouais, li bug pa mal, li bug pa mal de l'ot koté, hein. Sé sa. Bon, on continue. Enchaîne, enchaîne. On t'entend, mais saccadé. Là, c'est toi qui as un problème technique, là, pour le coup. Pour le coup, ouais, pour le coup, t'as un problème technique. Alors, du coup, oui, alors, du coup, pour les personnes, le temps que LB i règle le souci, pour les personnes ki lé né le 25 décembre, donc il fait un triple cadeau, quoi. Ben, écoute, pourquoi un triple cadeau ? Non. Un double cadeau. Oui, un double, oui, un double. Ouais, ouais. Ben oui, Noël et anniversaire, oui, oui, kosa ou vé ankor fé ? La fête des mères, la fête des pères et tout ce qui s'ensuit. Non, un double cadeau, effectivement. Oui, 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 ma tronpé. Sa... Est-ce que vous m'entendez ? Oui, on t'entend. Oui, on t'entend. Ok, super. Là, c'est bon. Cool, ah oui. Voilà. Alors, du coup, notre invité de ce soir, voilà, qui s'incruste, qui s'est invité lui-même d'ailleurs. Ouais, ben, si ou la di, donn, donn, kosa ou di ? Ah, ben, donn. On m'entend pas. Ouais. Il rame de son côté, hein. On t'entend très, très mal. Alors, est-ce que vous m'entendez ? Il y a un souci de bug apparemment sur le réseau, sans doute. Ah ouais, ouais. C'est ça, je pense que c'est un peu saccadé, mais ça va. T'es plus figé, c'est déjà ça. Sa, sé foutan, sa. Je suis plus figé. T'es plus figé. Voilà. Ça va, LB ? Ben oui. Oui, la forme, ça va. Le gars pankor dormi, hein, le gars pankor dormi. Ah, il est fatigué. Il est en forme. Effectivement, effectivement. Et du coup, là, est-ce que la rubrique Tropical Girl est finie ou pas, on continue ? Heureux, hein, on vit. Non, ben, la fini. Na moun la rant dan ma kour avan mi fèrm la port. Ben, la shèv rès dan la kour, kosa ou vé mi fé ? Alors, mi balans juste le jingle de fin de Tropical Girl. Tropical Girl, votre rendez-vous 100% girly, 0% chichi, avec une nana d'enfer aux commandes. Tropical Girl, plus qu'une rubrique, c'est la vôtre.